Intervenant dans l'émission Zoom Extra, l'ancien ministre, le docteur Vasant Bunwaree, affirme qu'Anishta Babooram et Ariane Navarre-Marie sont issus de générations et de partis différents, avec des approches divergentes quant à la manière de gérer ce portefeuille sensible. Definitivman, li bizin enn vizion nasional, me enn vizion ki bizin kadre avek lavizion de gouvernman ki li pe reprezante. Me ena kanmem deza de difikilte, selon mwa. Enn, sakenn pe reprezant enn zenerasion diferan. Wi. Dakor? Me kapav fer zot zwenn, hein? Li pa inposib sa. Mo gagn lokazion, mwa, travay avek Ziskaler, mo travay avek enn pake dan boukou domenn, bann dimoun ki pa dan mo zenerasion, me ki nou trouv the way forward. Me deziem zafer, se ki zot dan de parti diferan. Wi. Hein, de parti ki finn zwenn, bon, ena kat parti, biensir, me selman se le de main parti ki zwenn zot fors pou zot pran pouvwar. Dakor? Donk, e sa de fakter la, li, Anishta Babooram, li an plin dan sa de difikilte ki ena pou fer fas. Selon l'avocat Nikant Dulloo, les dirigeants des deux formations politiques concernées se sont déjà concertés. Des décisions ont été prises. Il y aura des évolutions et des actions devront suivre, souligne-t-il. Mo panse, le de lider de tou le de parti, Dokter Ramgoolam e Onorab Depite Prime Minister, zot deza pe konsantre lor la, zot deza pe koz lor la, e zot deza fini, mo panse, at the moment, zot deza fini trouv bann solision. Li zis ena pou ena bann approval, zot pa kapav pran bann desizion, kouma dir, bann one man show, ena bann evolision, ena desizion ki'nn pran, e mo panse, mo pa dan le sekre de Die, me selman mo panse ki pou ena evolision e pou bizin azir. Nou pou oblize azir. De son côté, le junior minister Kugan Parapen a préféré minimiser l'affaire, affirmant en conférence de presse qu'il s'agissait avant tout d'un différend entre deux individus et non d'un conflit d'alliance. Li pa enn problem de, parski sertin pe fer krwar ki se enn problem de parti ou enn problem di gouvernman. Se absoliman pa le ka, hein. Ankor la, ena fwa sa, hein, se lanatir imenn mem ki ena fwa ou pa klik avek enn dimoun, e sa, li kapav arive. Nou ti pou anvi ki li marse, si li pa marse, omwin, pe rekonet ki li pa marse. Pour Shimon Hope, secrétaire général d'En Avant Maurice, ce nouvel épisode traduit une défaillance plus profonde. Il y a un véritable manque de leadership au sein du gouvernement, estime-t-elle. Enn zafer bien tris e bien vilin ki, o sein di gouvernman, nou ena de minis, enn minis avek enn junior minister, ki pa pe dakor. E sa, mo panse, li reflet enn mal-être, enn malez o sein de se gouvernman la, ki bien grav. Se petet le tip of the iceberg, ki pa kone ki ena ankor pir deryer. Nou trouve la, se enn gouvernman ki pena leadership. Si junior minister la mem, li pa kone ki so travay, ki so rol, ki so task, li ve dir boukou.